nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe, ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni April shata praw 5 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata, ra ta 8 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan Karai Kasang a mungga hkawm tsun ai lamang hpe shawng hkap madat la lu nna, dai a hpang buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Ojaw Patrick Nawlang Zau Jat Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkawm tsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning si a lusha kam ladaw hta laban manga rai nga ai. Mungkan hta mying kaba nna, Oscar kumhpa lu lai wa ai Hollywood sumla hkrung langai a lam hpe tsun dan mayu ai. Mel Gibson kayat lai wa ai The Passion of Christ ngu ai sumla hkrung a lam rai nga ai. Ndai sumla hkrung gaw Madu Yesu Hkristu a prat hpang jahtum na aten 2012 hpe sumrai ka da ai sumla hkrung rai nga ai. Ndai sumla hkrung hta gaw Aramai ga hte Latin ga hpe Madu Yesu kawn tsun shaga da ai hte, Inglik ga hku nna subtitle galaw da ya ai rai nga ai. Ndai sumla hkrung gaw nhtoi 19 ya laman e US dollar 264 lu lai wa ai mung rai nga ai. Texas mungdaw hta asak 21 ning re ai Dan Lash ngu ai wa gaw, shi a madu jan Nicole Wilson hpe sat kau nna, shi a madu jan gaw tinang hkum tinang sat si ai zawn, sumrai gin shalat lai wa ai lam rai nga ai. Moi mang hte seng nna, kamtsing da ai sumtang hta tinang hkum tinang sat si kau ai lam re nga nna ka da lai wa ai rai nga ai. Dai si mat ai nu ma kanu gaw, 2024 ning January shata 19 ya shani gawk kata kaw si taw ai, dai shi ma a moi mang hpe mu hkrup lai wa ai rai nga ai. Shata lahkawng daram na ai hpang, madu wa gaw palik rung de sa nna, shi a madu jan hpe sat kau ai wa ngai re, nga nna palik ni a lata hta shi hkum nan sa rim hkam lai wa ai rai nga ai. Nye madu jan shi hkum shi sat si ai zawn galaw lai wa ai lam re ngu nna bai tsun dan lai wa ai. Hpa majaw, ya na zawn sa rim hkam ai ngu nna sawk sagawn san ai shaloi, shi gaw The Passion of Christ ngu ai sumla hkrung hpe yu ngut ai hpang, Chyoi pra Wenyi e myit shadut hkrum nna, hkye hkrang la ai lam hpe lu mayu wa ai majaw re, ngu nna e tsun lai wa ai. Ndai sumla hkrung gaw Yuda masha ni hte Roma hpyen la ni kawn Yesu hpe manit 126 tup adup zingri zingrat ai lam rai nga ai. Ndai sumla hkrung ting gaw Yesu a hkam sharang ai hte nni nhkri, nhkring nsa, zingri zingrat hkrum nna sai htaw lai wa ai lam rai nga ai. Ndai sumla hkrung hpe yu ngut ai hpang, masha law malawng gaw grai hkam sha lai wa ai. Yu ai ni yawng mung asim sha nga mat ai. Shing n rai, myi pri si hte hpring rai myi man ni rai mat nga ai. Dai sumla hkrung hpe yu ngut ai hpang, masha langai mi gaw, nang hpa mi rai rai, Yesu hpe kamsham ai mi rai tim, n kamsham ai mi rai tim, na a matu ndai daram nni nhkri hkrum sha lai wa sai Yesu hpe nang mu ai shaloi, nang tsawra wa na re, nga nna tsun lai wa ai. Anhte Madu Yesu Hkristu hpe grau chye wa magang, shi hpe grau tsawra wa magang, shi hpe grau tsawra wa magang, shi a hpang de grau nna hkan nang wa na re. Yesu hta laklai ai lam langai mi nga ai. Bai shi hta tsawra na zawt re ai lam ni nga ai. Shi hta Karai Kasang hkrang masa lam nga ai. Dai bat na kabu gara shiga gaw, tsin-yam tsindam hkrum sha nga ai numsha langai hpe Yesu Hkristu a matsan dum lama ai lam kaba nga ai hpe hpaw shadan dan hkrum lai wa ai lam rai nga ai. Kadai mung ndai chyum mungga hpe hti ai ni, Hkristu a tsawra matsan dum lama ai myit kaba a majaw, shi hpe teng sha tsawra wa na re. Dai ni e anhte mung kabu gara shiga hta hkrang shala hku nna lawm nga ai marai masum a lam hpe kachyi mi tsun dan mayu ai. Langai hta gaw, laika ka ai sara ni hte Hparishe ni rai nga ai. Laika ka sara ni ngu ai gaw, Babilon kaw na nnan npawt hpang paw pru wa ai rai nga ai. Shanhte gaw shara shagu hta nga ai, grau nna Yerusalem, Yuda mung, Galile mung ni hta nga ai rai nga ai. Shara shagu hta shanhte gaw n nga n mai ahkyak ai ni zawn rai nga ai. Shanhte gaw masha ni a dat kasa ni hte tsun shaga ahkang lu ai ni zawn rai nga ai. Shanhte gaw tara kasa ni, hpaji ninghkring sha ni hte lachyum shapraw ai ni mung rai nga ai. Shanhte a ahkaw ahkang gaw makam masham hte tatut galaw ai lam hte seng ai ga san yawng hta tsaw dik ahkaw ahkang lu ai ni rai nga ai. Hparishe ni hte laika ka sara ni gaw nawku hpung a tara rung ni hta tara agyi ni rai nga ma ai. Shanhte gaw Hparishe ni hte rau ayan gindun nna nga ai hpe mu lu nga tim, shanhte gaw Hparishe ni hte rau bung ai ngu n lu tsun ai. Hparishe ni gaw nawku htung lai hpung rai nna, laika ka sara ni gaw rung langai mi hpe gun hpai ai ni sha rai nga ai. Hparishe ni, Saduke ni ngu nna hpung lahkawng hpe hpaw da nga ai. Hparishe ni, laika ka sara ni ngu nna hpung lahkawng hpe e hpaw da nga ai. Hparishe ni a yaw shada lam gaw lahkawng rai nga ai. Lewi masha ni a san seng ai lam hte seng ai tara ni yawng hpe htunghking tara hte maren hkan sa na matu, nawku htung hte seng ai lit yawng hpe grai sadi ai hte hkan sa na matu rai nga ai. Laika ka sara nkau mi hte Hparishe nkau mi gaw Yesu hpe n dawk n yawt wa ai. Shanhte gaw Yesu hpe shut ai hku rim la nna jahten kau mayu ai. Shanhte gaw lashaw ai hku na rim woi wa ai num langai hpe Yesu a man e woi sa ma ai. Shanhte gaw dai numsha a hkam sha lam hpe mung, shi a sari hpe mung n myit yu ya ai, shi a mying hpe mung n chye ai. Dai numsha gaw Yesu hpe hkam na matu, shanhte a lata na hkring rai langai mi shatai lai wa ai. Shanhte gaw Yesu hpe, dai mying n chye ai numsha gaw lashaw ai lam galaw nga ai ten rim hkrum ai a majaw, Mawshe a hkang da ai ga hte lakap nna, dai zawn re ai numsha ni a matu si ari jaw na lam hkang da ai, nga nna tsun let, Yesu a nungmu gaw hpa re ai hpe san lai wa ai. Shanhte gaw Yesu a matu hkalem hkalau ai lam masum hpe tawn da ai, masu da ai hte, Mawshe tawn da ai hte maren, dai numsha hpe nlung hte kabai sat kau na lam myit hkrum ai rai yang, Yesu gaw matsan dum lama chye ai sara wa ngu nna mying kaba ai lam hta hkrat sum mat na re. Lahkawng hta, Roma asuya ni hta lai nna kadai mung si ari jaw na ahkaw ahkang n nga ai majaw, si ari jaw mai ai, nga nna tsun yang, Roma asuya ni hte manghkang byin na re. Bai masum ngu na hta, lama na Yesu gaw dai numsha hpe mara raw ya ai, ngu tsun ai rai yang, Mawshe a tara hpe tawt lai na matu masha ni hpe sharin ya nga ai lam dan dawng na re, ngu ai lam ni rai nga ai. Shawng nnan e Yesu gaw hpa mahtai hpe mung n jaw lai wa ai. Rai timung, shanhte atik anang san ai shaloi Yesu gaw, yubak n kap ai wa gaw shi hpe shawng nlung hte kabai mu ga, ngu nna tsun lai wa ai. Lahkawng hta e numsha a lam rai nga ai. Dai numsha hpe sep kawp kaya kahpa jahkrum ai hte shri jahpoi ai lam galaw lai wa ai hpe mu lu ai. Shi a yubak mara gaw shi hpe roi rip ai wa hta grau n kaba ai. Rai tim, dai wa gaw mara na lawt mat wa nna, dai matsam yan hkrum nga ai numsha mahtang rim la nna, mara shagun hkrum lai wa ai rai nga ai. Shaloi dai numsha gaw grai myit daw myit hten lai wa ai. Shi gaw myit mada lam n nga ai a kumla hku hkam sha nga ai. Shi hta shi hkum shi makawp maga na matu pyi, nten marai hte n-gun atsam n nga mat ai rai nga ai. Yesu gaw shi hpe hkye la na matu du sa wa ai. Shi gaw yubak kap ai ni a shingbi shara rai nga ai. Myit daw myit hten ai ni hpe shalan shabran ya na matu, shanhte a nma ni hpe gyit kayawp ya na matu du sa wa ai. Mara shagun ai ni yawng gaw kaya kahpa rai, langai hpang langai pru mat wa ai shaloi, Yesu gaw shi hpe, "Numsha e, nang hpe kadai mung n jeyang ma ni?" Shi gaw, "Kadai mung n jeyang ai, Madu e," ngu nna bai htan tsun lai wa ai. Yesu gaw, "Ngai mung nang hpe n jeyang na nngai, wa nna yubak hkum galaw e," nga nna tsun lai wa ai. Yesu gaw shi a prat hpe n hkru n kaja ai hku galaw kau sai hpe chye ya ai. Rai tim, shi a prat jahtum tai mat ai n rai nga ai. Shi gaw shi a prat hpe nnan bai gawgap lu nga ai. Masum hta e Yesu a lam rai nga ai. Ndai mabyin hku nna, Yesu a matsan dum lama ai myit kaba nga nga ai hpe mu lu ai. Jahtum hta marai lahkawng sha ngam lai wa ai, dai gaw Yesu hte numsha sha rai nga ai. San Augustine gaw ndai mabyin hpe tsun sangang dan ai shaloi, dai hta tsinyam tsindam kaba hkrum nga ai numsha hte matsan dum lama ai myit kaba nga ai Hkristu sha ngam nga ai, nga nna e tsun da nga ai. Yesu gaw yubak n kap ai wa re. Dai majaw shi gaw yubak kap ai numsha hpe mara shagun na ahkaw ahkang yawng shi hta nga ai, rai tim shi gaw mara n shagun lai wa ai. Madu Yesu gaw mungkan masha ni hpe mara shagun na matu du sa wa ai n rai nga ai. Hkye mawoi la na matu she du sa ai rai nga ai. Anhte hpe dawdan lu ai wa kadai rai ta? Madu Yesu sha rai nga ai. Shi gaw si hkam ai rai sa, si mat ai ni kaw na bai hkungrawt wa ai, Karai Kasang a hkra maga de hkaw dung nga ai, anhte a matu mara hpyi htinglu ya ai wa Hkristu nan rai nga ai. Roma laika daw kaba 8 daw kaji 34 hta tsun da nga ai. Yubak mara n kap ai Karai Kasang gaw yubak mara kap ai numsha hpe tara jeyang ai lam n galaw tim, yubak kap ai masha ni gaw dai numsha hpe tara jeyang na matu lawan ladan galaw lai wa ai. Yesu gaw yubak kap ai ni a shingbyi shara rai nga ai. Shi gaw matsan dum lama chye ai wa rai nga ai. Dai majaw shi hpang de galoi mung sit sa ra nga ai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit nyam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw lusha gam ladaw hta laban manga rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, chyum mungga daw 1, Esaia laika daw kaba 43, daw kaji 16 kawn 21, chyum mungga daw 2, Hpilipi laika daw kaba 3, daw kaji 8 kaw na 14, kabu gara shiga, Yawhan a laika daw kaba 8, daw kaji 1 kaw na 11, ndai chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Sara Yawhan mung hkrang shana ya na buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Namti Nambraw Yang lagat lawk 1 kaw shanu nga ai Elizabeth Nmawhka Jang Ai gaw, San Pawlu nawku jawng wang hta Karai Kasang a chyeju hte galaw la ngut sai wa jau ni a nta hte Sunday School nta hpe i, du wa na April shata 25 ya shani hta hpaw poi galaw ai shaloi, sumsawt hkan du taw nga ai hpung masha ni yawng sa tu kabu shang lawm na matu saw shaga dat lu ai. RVM gam kun ni yawng hpe mung grai chyeju kaba sai nga nna shana dat nga ai. Luwa Jau Ginwang Nawngmi mare lawk 2 kaw shanu nga nna, ya Mangshi kaw du taw nga ai Rosa Shangtin Kai Htang hte shana dat yu ai lam hta, anhte Miwa mung, maigan mungdan shara shagu hta nga hkawm nga ai, Wunpawng myu sha kahpu kanau, ramma shayi shadang sha ni hpe hte shana mayu ai lam hta, anhte ni ndai tsa chyaru lusha ai lam hta shadawn sharam nna lusha ga. Lusha lai yang, gali galaw byin ai grai mu mada ai hte, anhte manang lahkawng mung tsa lu nna, sengke galau nna, si rung rawng ai, grup hkan mung tsa lu nna byin ai nga, gumhpraw dai hte wora de ra ai da nga nna, bai lahkawn rai, kalang lang gaw alu n lu bang dat yang mung, myit bai n pyaw rai, tsa lu nna byin ai manghkang a majaw, si rung rawng ai sha mu mada ai majaw, sadi sahka let nga hkawm sa ga ngu, tsun shana dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Palana Jau Ginwang, Palana 1 lawk 4 kaw shanu nga ai Victoria Lasang Tawng Ra gaw, Muse Jau Aseng Pinghkam lawk kaw shanu nga ai, tsawra dik ai nu Rosa Maran Hkawn Jan hpe chyeju dum ai lam tsun mayu ai. A kajawng ja ja machyi sawng wa nna, mungwi tsi rung kaw 10 ya tup si si hkam la nna, lai mat wa sai February shata 10 ya shani tsi rung yu la na lawan n-gun hpring hkam ja wa hkra shakut ya na, wa a hpung sara magam gun hpai ai ja Jubli poi hpe February shata 28 ya shani hta atsawm sha shanglawm lu hkra shakut ya ai, an nau ni yawng a chyinghkai nu hpe n dang tsun hkra chyeju dum ai, Wa Karai Kasang hpe mung chyeju dum ai. Misa hkungga sa nawng ya ai wa jau mama ni hpe mung chyeju dum dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Prang Kadung Jau Ginwang, Nhkawng Pa IDP camp kaw shanu nga ai Cecilia Nhkum Rainu gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai mat wa sai March ta 13 kaw nna 15 ya shani kaw na Prang Kadung Jau Ginwang nu num hpung ni a myit sumru wut sawk hpe i San Pita Nawku Jawng Wang hta galaw la lu sai Ginwang Up Wa Jau John Lahtaw Zau Doi hpe mung grai chyeju dum sai. Anhte num hpung ni hpe Karai Kasang a mungga hte lam magup hku nna hpaji jaw la sai Wa Jau Kaba Michael Lazum Lung Wa hpe mung n dang tsun hkra chyeju dum ai. Wa Jau a sasana hkrun lam hta numdaw numdan n nga ai sha, shakut ap nawng lu u ga, kyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shi wang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Kumhtung Seng Ra mahkawn da ai, Myit Hkrum Ngwi Pyaw ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Namlipa Jau Aseng Hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng Lanap Bumzip Pa Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng kaw nna, shawng ningnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, RVA magam gun Wa Jau hte nu mama ni, sasarama ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte, Karai a yingam magam lam yawng hta, prat tup ap nawng gun hpai sa wa lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai hte, tsawra ai chyinghkai nu yan wa ngwipyaw hkam kaja let, sak hkrung hkawm sa lu mu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung Jau Ginwang Hkashang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shwili Jau Ginwang Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, anhte Nawng Lung kaw nawku daw jau lamang hpe kalang marang sha lu lawm ai rai tim, RVA kaw na shani shagu madat hkam la lu ai majaw, chyeju dum ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung Jau Aseng, Dinghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng Lana Tsup Ja, IDP kyem kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, shawng lam hta amyu sha ni a matu shakut nga ai, myu tsaw brang ni, laksan myit n-gun awai hkap madat la lu mu ga, myit dai lam, galaw ai lam ni hta, awng dang e chyeju hkam la lu mu ga, myu tsaw ni yawng, shaman chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai lam, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zabung mare kaw shanu nga nna, ya Loi Chye kaw shanu nga ai, Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, ya ten hta RVA kaw magam gun nga ai, Wa Jau hte mama ni, sara sarama ni yawng, myit n daw n htan ai sha, ngwipyaw hkam kaja let, gun hpai shakut lu mu ga hte, Bumsit Pa Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai, Hpudoi Labya Lanu dum nta masha ni, Kana Shawng Labya Hkawn Ja dum nta masha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit hkrum myit ra ai Hkristan dinghku ni rai nga mu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Rosalin Labya Bawk Htoi hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Myit Hkrum Ngwipyaw ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Tsawra ai Wunpawng sha ni e, galaw ngwipyaw nga. hkra, machyoi shingra bum kaw na yu hkrat wa, n daw n hka tsawra ai, daw hka na mung n mai sai, mayu da ma hpunau hkrai, shada da tsawra, makawp maga sa, lata hkyen dung lat rau nga pra. Dai ni prat nnan, anhte hpa n sa, tsawra myit ngang kang, kahkying gungdin rai nga ga i. Tsawra ai wunpawng sha ni e, yawng ngwi pyaw myit hkrum nga ga yaw. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.